Nye le mia gbɔ. Mikpe ɖe ŋuti mado wòezɔ ne amekpekpe miatɔ wòezɔe. Yo. Ee, leko efiẽ. Efiẽ. Aƒeme ɖe. Woli la. Ɖeviwo. Wofɔ. Leko nyi sɔ be dɔ. Dɔ nyi sɔ. Enyo. Adzo fɔ ɖe sakre le wòezɔ do no. Yo. Enyo. Todzinɔlɔ be anya ŋkɔ be. Mabe enyenyi dzɔdzɔmenufiala ko yɔna be eɖem kuwɔnu. Enyo akpe. Ee, todzinɔlɔ mia ŋutɔ mi le se miaƒe amekpekpea be ŋkɔ ye be ŋkɔe tɔ Prophète Edem Kuwɔnu. Enyi dzɔdzɔme dɔwɔla alo dzɔdzɔme nukpɔla gã ɖeka le miaƒe Togo-nyigba dzi. Egbea va ɖo mia gbɔ. Mi la kan seŋ gba so dzɔdzɔme, agbetɔ be dzɔdzɔme alo mi la ƒo nuƒo sɔ so nuke nyi dzɔdzɔme ŋuti. Ke woanye nye ma dzidzi oa? Prophète, ne la nyɔ ɖe wogblɔna be dzɔdzɔme, dzɔdzɔme le amegbetɔ si. Nuke nye agbetɔ be dzɔdzɔme ko gblɔna? Yo, ŋdo akpe. Eye magblɔ be keŋgbɔe ma ɖe nu ɖe dzia, mado akpe na me sia me eye mado gbe ne Radio Forêt Sacrée be agbɔnugleawo. Ame kewo le wɔ dɔ hena mía dekɔnu be nuwo ba te ŋu kpɔ dede le teƒe didiƒe. Eye vevia nye ŋlɔ be xɔlɔ̃nye veve ɖewo Julien Bislove Tukpe Malɔayɔ. Ye ŋdo do gbe na Antoine kudo míanɔ hunyasika eye gbado gbe na Ahmed. Ŋka ɖe dzi wole to dzi ɖaa eye ŋda akpe na mi sia mi keke ke wola kpɔ wɔna ya akpe na mi. Eye mi biɔ nya sɔ ku ɖo nunya kple sidzedze alo gɔmesese nyuitɔa nu be nukae nye dzɔdzɔme ma alo sigbe ɖeke mía kpata mi nye le egbe be Dzidzinya alo egbe be xixe ke me mi le le sidzedze nyuitɔ ŋui be mía kpata mi de dzesi egbe be dzɔdzɔme ke be le mía amegbetɔwo si egbe alo mía gblɔ ko be dzɔdzɔmea eye le nyi nuɖoanyi eye le nyi xixea, xixe ke me kple xixe ya me ƒe nu ko mi le kpɔa wo nyi dzɔdzɔme be nu ko wo nyi enya mate ŋu gblɔ kpo ɖi be egbea mi nya be Tɔsisiwo le, atsiaƒuwo le, ati gãgãgãwo le, avewo le, ke mínya be enu yiwo ŋutɔ dzɔ kudo xexea, nu kewo dzɔ ku xexea woyɔyɔna be dzɔdzɔme be nu. Sigbe ɖeke mía amegbetɔ míkplɔe le nunya me be míle xexea me eye xexea tsã le mía amegbetɔ mea, maɖo eŋuti nu kpuiɖe be dzɔdzɔme enye nu yi ke le Hafi mía amegbetɔ míekpɔ agbe le eme eye nuwo tsɔ kpɔ agbe le mía mea, eye nyi dzɔdzɔme ƒe nya yi ke ŋuti mate sɔ ɖo na mia. Enyo akpe ne Prophète Edem. Enyo, ke hafi mayi dzia, le nuwò me ɖeɖewo fiɔ gblɔ be xixe ke me kpakple eya me. Ẽ, medi be àɖe nua gɔme ne todzinɔlɔ viɖe. Yoo, magblɔ be nenye megblɔ be xixe ke me mea kpakple xixe ya mea, ŋdo nu au delà me, sigbe magblɔ be mía amegbetɔwoa, Menye ŋutilã ɖeɖe be xexe me ko míele o. Míele xexe ametɔ̃ me. Sigbe leke míkplanɛ le gɔmedze sukulu be l'homme est composé de trois choses, mígblɔna corps, âme et esprit. Nunya ya ƒe sidzedze ŋuti ye ŋdi be maka alɔ viɖe be ŋutilã be xexe me ye nyi ke míle kpɔ mía nɔnɔ ɖeke ya. Míle ŋutilã be xexe me. Xixe ɖe gba li ke, ke li nyi gbɔgbɔ, ke li mía mea, etsã ɖoe be xixe me ye enyalawo yina, enyalawo nɔna gbe le eme, ye mí ga yina luʋɔ tsã be xixe me, ke ye enyalawo, luʋɔ nyalawo, gbɔgbɔ nyalawo, wo tsã kpɔna gome, wo vivna le funu, sigbe ɖeke mí prendre conscience be mí le ŋutilã me, mí nyi nyɔnu, mí nyi ŋusua, ye mí le nɔa gbe. Ye dzro mí be míawɔ nu ya míwɔnɛa? Ne mía ke nuteteŋua xexea si dzedze na mí be míate ŋu nɔ agbea hã le luʋɔ me alo gbɔgbɔ me sigbe ɖeke míle le ŋutilã me nene, ena nyemate ŋu ƒo nu tso ŋutilã ŋuti ne matati gbɔgbɔ kple luʋɔ yi ke wole na gbe ŋutilã o. Ena meyi akpa wa do ŋgɔ be woho nyi dzɔdzɔme be yi ke ko le woa ŋutɔ woa ɖokui si sigbe ɖeke mía amegbetɔ tsã míle nene. Enye akpe na Prophète Edem, akpe na nugɔmeɖeɖewo. Ŋka ɖe edzi be todzinɔlawo wole se mía ŋkɔ to Radio Forêt Sacrée be ekawo me. Enyo, eh, Prophète, masɔ yi dzia medzi be mabiɔ be agbetɔ alo wɔe agbetɔ le yeƒe dzɔdzɔme le anyigba dzia ɖe alo hafi ye agbetɔ la va dzɔa ɖe, eh, eh, xixia ŋutɔ leke be nɔ ɖo hafi ye agbetɔ va dzɔ le nene be xixe wɔn me. Yo, ŋdɔ akpe, eye mibiɔ nya ɖe ke ye maɖo ŋku gake me ye ŋdze. Gɔmedze suku nyi hena sidzedze ɖo xixe kemɛ me alo xixewo be nunya be gɔmedze suku la. Enya ye nye nya ɖe ke ye ƒona ga le agbetɔ ke ye li nyɔ le ɖokui me be yeanya bena ɖe, ɖeke wɔ kaka ye xixea va dzɔ, ɖeke wɔ kaka ye agbetɔ va dzɔ. Vɔa ne toɖotɔwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, eye nyi kpɔkplɔ yiyim ɖeɖe ke ye mawɔ egbe. Ne míava lé ɖoɖowo kple nyabiabiawo sɔ yi woƒe agu ŋu ye míakpɔ bena ɖe, fi kae agbetɔ dze eƒe agbe la gɔme alo fi kae agbetɔ kpɔ agbe so le xexea ƒe didi nu o alo le xexea ƒe nuɖoanyi nu ɖe, me kawoe nye agbetɔ gbãtɔwo? Nu kae nye agbetɔ? Egbe míele gblɔ be mísena gbɔgblɔ vovovowo nu gakea míkpɔ be Agbetɔ ku agbetɔ kpoe nuwɔna gododo ɖe keŋ gbɔ ye wote kpɔna agbetɔ ke. Le nunya geɖe nua, eya ele se be nuɖe le agbetɔ me ye agbetɔ le nyi agbea be agunu. Ne xexea kpata ta va dzɔ míava nɔ se be be amewo nyi ame ya rase yewo, amewo nyi rase yewoa, womeyɔ ɖekpekpe to be ze si be amlima nene o. Ŋyɔ ɖekpe to be zesi étrange nɛnɛ o, ke boŋ agbetɔ le kpɔ didi ɖe dzi to agbetɔ me ke. Va nuya ele de to le didi nya ɖe nu wa biɔ be na ɖe, fikae nusua so cucu gbã? Fikae nyɔnua tsa va so keŋ gbɔ yewoame eve va do go? Eya mi va la mi da va ge ɖe ɖeke be enya wlawla ko wonye miabe dzɔdzɔme sɔ yi ɖo kɔta vovovowo me ya, mi da va ɖe nuya gɔme sɔ ge ɖe alɔ gã le sidzedze gãtɔ me lo. Enyo akpe ne profete Edem be leke be ɖe nuwo gɔme eye le enyɔ gbɔgblɔ mea wòle na mí le nya sia be xixia agbetɔ ŋutɔ me tsite kpo dogo ŋɖe dzi ye be nɔ anyi ɖo tsite. Ŋdzi ma biɔ be le gɔmedzedzea mea ye agbetɔ la va nɔ leke va anyigba ya dzia ɖe leke be nɔ ɖo ye alo agbetɔ le le ɖe nɔ me sã be ame ŋutɔ agbetɔ ŋutɔ me shite ko dzɔ le xixia dzi o. Ewɔ be ŋɖe koko le fima. Ŋke he va agbetɔ be anyigbadzinɔnɔ, kadede ke le agbetɔ be anyigbadzinɔnɔ kpakple alo abe leke wo ŋutɔ le ɖe nuɔ me fia ene. Ŋdagbe, eye ne mayi emea zi ɖeka, ŋkpɔ be mile di sidzedze ɖe nyi be míwo kpata mínyɛ le sidzedze nyuitɔa nu be alo mínyɛ be egbea wona mí nya be le gɔmedzedzea mea, mise nyagbea la loo, wobe Mawu wɔ ame. Be keŋ be Mawu la wɔ amea, wobe Mawu sɔ anyi ke be ɖe to le anyigba me. Ne mi xɔse be xixea le to dzi le se ŋɖe. Mawu ŋe anyi ɖe agbetɔ ƒe nɔnɔme nu. Mawu sɔ anyi sɔ ta agbetɔ. Mi kpɔea? Ce qui veut dire be woɖe agbetɔ, woɖe ŋutilã ya to le anyigba me. Ye ko woɖe ŋutilã ya to le anyigba mea, wova sɔ gbɔgbɔ sɔ kpe ŋutilã ye be trɔ zu nugbagbezɔ le nyagbe alo gɔmeɖeɖe ɖewo ƒe gbɔgblɔ nu. Elabe mídzava gblɔ be mídzɔ to anyigba me be anyigba me dzesi ye le nyi anyigba ke le nyi míagblɔe le mía dekɔnu me alo le dekɔnu be subɔsubɔ ɖewo kple gɔmesese ɖewo nu be anyi mínyi. Eye anyi ke míle agba trɔ zu zi ɖeke míawo ŋutɔ mígblɔnɛ nene be keŋua míkpɔ agbe agbetɔ ɖe kpekpe anyigba me be dɔ so. Neneke míate ŋu gblɔ be agbetɔ ɖewo dzɔ so anyigba mea, geɖe ɖewo tsɔ dzɔ le didinya bu ŋu to etɔ me. Geɖe ɖewo dzɔ tso aya me. Geɖe ɖewo dzɔ wotsɔ kpɔ agbe so aya, yedzeƒe, toɖoƒe, dziehe, nyiehe. Si geɖe ke wona mínya le sidzedze nu be Adam kple Eva la woɖe le anyi me la, nenye be ŋzã nyagbea, nyagbea nye sidzedze ɖe ke le míawo kpata míabe nunya me. Ke ŋgbɔ ye gɔmesese ke le ɖeke be nya ya ŋuti ya tsã mída ku mi kitokito míakpɔ nyateƒea, adzea, wosɔsɔ míabe susu sɔ da ɖe ŋɖe dzi ne woaɖe ŋɖe me na mí ya. Magblɔe kpo ɖe be wona mí nya be alo mía kpata mí didi be anyi nye gbetɔ mí nyi ye anyi ke mí la gbatrɔ azu. Donc gbetɔ ŋutilã ɖe kpekpe kpɔ agbe to anyigba me. Donc anyigba be vɔvɔli ye nyi corps ke mí le zã le fiya. Enyo akpe na prophète Edem abe leke ke wòɖe nua me eye abe nya ŋutɔ me le dzia le ɖe nya do go vɔ. Enyo eye. Ne míakpɔ ɖe nua, Yovo gblɔna be l'homme est un primate alo Yovo gblɔna be agbetɔa eso elãwo be dzɔdzɔme. Vɔa le enuwɔmeɖeɖewo egbea, ne mísɔ ame eve ma sɔ sɔa, ŋkpɔ be menyi ɖeka o. Ɛhɛn. Mikpɔ bena ɖe, ne mise le Yovowo be nyagbɔgblɔ nu be agbetɔ so elã mea ɖe, le science mea, scientifique wo gblɔa ɖe, wo denigre noir ye. Sigbe wo ɖi gbɔ, wo ɖi gbɔ ameyibɔ. Ne wo gbe se nya wa kpɔa, anya be wo sɔ singe be ŋkume ke le yibɔa, wo ma kpɔ singe dze gbeɖe gbeɖe o lo. Ko ce qui veut dire be míawoa, se wo le wo be nuƒoƒo mea, ŋnye be woabe race ye wo lo. Si be mí Afrika be dzesi ko so zuna mí le mɔ ɖo nu enye be mí so singe me. Ŋnye nya be gɔmeɖeɖe ye o. Ezu gbe alo ezu nya alo zu nugbɔgblɔ enye nene be nya be mí so elã me. Ao, ŋle nene o. Ne nyi be wodzi be yewoagblẽ ŋkɔ na ŋɖe, yewoaƒo nuƒo baɖa so Afrika ŋutia, ye ne wosɔna nene be dzesi yibɔ tsɔ gblɔna be kese mí nyi, gorille mí nyi, singe mí nyi, ezu ŋkɔ be nyi ne wodzi nazã nyagbe wa. Vɔa míawoa mí magba lé nya lɔ ɖe asi míagblɔ be enye nya ŋutɔ tsɛ woasɔ egɔme be ezu ŋkɔ be nyi. Mise ke gblɔa? Si be ne wogbe se kpoa kɔma efia be ne wole mia kɔma dzɔdzɔme ke mi nya ele woatsɔ si woatsɔ nyi dzɔdzɔme vɔ wo rejeté nene be nu be yewo nyi nene be singe o. Donc noir africain wo Afrika ye wo sɔ singe sɔ symboliser be eye nyi woa agbetɔ wo nyi. Donc wo considérer na mi le nya gbe wa dzi be singe mi nyi. Vɔa nye kodo mi nyi singe mia ma nɔ do détail nua me o. Donc enyagbe ŋua ezu ŋkɔ nyagbe be nyi lo. Enyo akpe na prophète Edem akpe abe leke wòle ɖo nya ŋutia eye le do dzidzɔe ne etodzinɔlawo akpe. Enyo míagbɔ va amegbetɔ ŋutɔ amegbetɔ be dzidzime abe eɖe nua me ne míefia abe dzɔdzɔme le si. Míkpɔ amea kafla abe nye le fiye nenea ke amea dzɔ ye wodzi va anyigba dzia ɖe. Ŋɖewo kplɔnɛ ɖo na ke nyi yebe gbɔngbɔn alo ye nyi dzɔdzɔme alo gaɖewo me wogblɔna be reincarnation, wogblɔna be amegãxo ɖe nɔ anyi nene be amegãxoa to ame ya dzia? Ɛɛ, wokpɔ be ehũa hũ ye, ye gbɔngbɔa gbɔngbɔn ye, ŋutilã ŋutilã ye. Nene be nuwo wole, wole le xexe kobotoa keke mea, ɖeke be nunya kple be sidzedze yawoa, wole. Míawo ŋutɔ Ke kpɔe ba le yi, le va, le yi, le va, le do nu ƒome vovovovovowo me. Dzɔgbadzɔ be nya gbe ya ɖe, ele agbalẽ ɖe kpekpe ke ƒo nuƒo so tɔ subɔsubɔa. Wo katã wode dzesi dzɔgbadzɔ be nya ya. Kaka dze xɔse amedzro xɔse be subɔsubɔ ke ye gbe wole gbe nu le wo ŋutɔ be dzɔdzɔme gbɔ tsã. Wode dzesi dzɔgbadzɔ be nya. Mede dzi Biblia dze Bhagavad Gita, dze Torah, dze Talmud, dze Shuraki, dze Koran dzi ŋutɔ tsã, wode dzesi be agbetɔ yina gagbɔna to mɔ ka dzi o? To alitome be nya koe loo. Kafã alitomea, enyi fia be ŋsu la sɔ ebe agbe kpakpa ɖe sɔ do nyɔnu wɔƒe me, ame wɔƒe gbɔ ye ɖeke be nuya la dzu la wɔ dɔ. Ɖo la dzi ame ya, ne wo dzi tsã, etsã la dzi be viwo, eviwo tsã la dzi viwo la kaka. Fifia dzesi ɖe va ze na anyi be le ƒome ɖewo mea, wo sɔ na ŋkume be dzesi ɖe, wo sɔ na eto, wo sɔ na afɔ, wo sɔ na alɔ. Eye alakpa ame ɖewoa, kafã le wobe zɔzɔ nu ya kpɔa, afɔ ɖeka didina wu ɖeka. Le ƒome ɖewoa, abɔ ɖeka didina wu abɔ ɖeka. Eɖewoa, eto ɖeka didina wu to ɖeka, lolona wu to ɖeka. Enye na dzesi ɖe ke ye ne woyi ƒomewo me, wole kan ƒomewo me kaka kpɔna be yɔ, tɔgbe tɔgbe, tɔgbe tɔgbewo ya, nu ya pɛpɛpɛ le ŋuti ya. Ne amea tɔgbewo kafua eva yi va danɔ ni gblɔ be anɔ dɔdɔ elabe ekum le míaƒe gbɔgblɔwo me. Vɔ míawo mígblɔna be amea ku ye. Ɛ va le nyagbe ƒe gbɔgblɔ nua, ame ko ɖo nunya be didi na yea, wonyae be ekum le o. Eye ame ɖewo gblɔna be amea eyi ama me. Eyi ama me. Ame ke kua, ŋgba gbɔna va na ke o. Eyi ama me. Edagba vava ke, egba gbɔna ke. Eya gba va do ŋutilã ɖe, egɔme be gbɔgbɔa eyi tɔgbuitɔgbuiwo gbɔ, eyi kaka aʋlimedawo gbɔ. Ke yi ne wotrɔ wɔna akɔnta alo nyamesoso ɖe, ke yi wotrɔ sɔna luʋɔa sɔ va dana asi na ninɔewo via ɖe, kple susu be ela to ninɔewo via va le tome dia, nusuŋua, nyɔnuŋua la gba va va. Me Biblia me ŋutɔ tsã, ke ye Biblia dzixɔselawo wosɔ Biblia ŋutɔ tsã, wole gbe nu le dzɔgbadzɔ ŋuti gakea Biblia le ɖo kpe dzɔgbadzɔ dzi be agbetɔ yina gbavana ke mana mi kpɔɖeŋu ɖe. Eva ve mi be mise be sigbe leke wona mi historika lo, leke Biblia be nyatiwo lo, nyi Mawu nyagblɔ ƒe ŋvɔ lo, vɔa mi la ɖo kpe ŋɖe dzi lo. Ele gblɔ bena ɖe wokpɔ nusu ɖe wobe ŋku gbagbã nɔe ye wole bia Yesu bena ɖe, O Aƒetɔ, ame ya ɖe, nuke ŋuti ye wodi ŋku gbagbã nɔ ɖo? Ye ŋutɔ ye wɔ nuvɔ̃ ye ŋuti wova di ŋku gbagbã nɔ ɖoa? Alo ebe dzilawoe wɔ nuvɔ̃ ye na ko wode va di yea, wova di ŋku gbagbã nɔ ɖo ma? Enya ɖe le fun lo, ne wowɔ nuɖe le anyigba ya dzi gbea, wogbagbɔna da va tsu ɖe fe lo. Eya négociation ɖe va nɔna ŋɖo me vɔa me be gblɔ be be tɔtɔ dzi ni mission ke mi tɔ dzi gbeɔ. Vɔ le mebe azɔli zɔzɔwo me ya, fe ɖe ke wɔna kaka ye ne kafa ne oso osɔ yi lãnu sɔ abɔ na gbetɔ le anyigbea dzi kpɔ alo wɔ nu daka anyigbea dzi kpɔa, oda trɔ va le nɔnɔme ɖe me ɖe ne be nu pɛpɛpɛ da va wɔ lo. Ele akpa gbãtɔ be Yesu gblɔ ao, menye ye ŋutɔ eye wɔ nuvɔ̃ ye ŋuti wova dzi ɖo. Menye eƒe dzilawoe wɔ nuvɔ̃ ye ŋuti wova dzi ɖo. Ke boŋ nɔnɔme ya va ɖeke be woasɔ kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti. Eɖewo va nyina nature be nuɖoanyi. Eɖewo va nyina xexea ŋutɔ be nuɖoanyi be ame ɖewo va dzɔnɔ nene kpo ye ŋutɔ va vana le be evana le eɖokui sinu. Woawoe nyi alɔgã mi gblɔna be Ame yiwo ɖo didi nya ɖe ke la loi du retour. Wo ŋutɔ la trɔ va. Mi ɖo la loi du retour et la loi de la réincarnation. Nu wɔ ŋdɔ la trɔ va la va tso ɖe fɛ. Ame ɖewo wɔ ɖe kpekpe wa trɔ va tso ɖe fɛ gake edzro na wo ŋutɔ wova va na dzɔna ŋɖe. Donc ena be le dzɔdzɔme me nua ke mi le gblɔ be agbetɔwo wo de so anyigba mea, ame ɖewo to tɔ me. Ame ɖewo kpɔ agbe so tɔ me. Ame ɖewo kpɔ agbe so aya me. Ame ɖewo kpɔ agbe so avewo me. Ena be akpɔ ame ɖewo be dzɔdzɔmea wova nyina etɔmetɔwo. Ame ɖewo be dzɔdzɔmea eva nyina ayametɔwo. Dzɔdzɔmea be enuwawlawoe wɔa. Donc le dzɔgbadzɔ be nya ko le bio nɔ nua même gake me ye wolé ye wolé mi se lo gake mo lé Yohanes ame ke le desi ta na Yesua eva le tsaka le ɖokui me be ɔ nu ka wɔ ye ye be dɔ le nɔ te o. Eda ame ɖo ɖa be nove biɔ Yesu se bena ɖe eye nyi Mesiya ke ye nyanyawo le gblɔ be dava va ma. Zi ɖeka ɖo ŋuti ke wo nya gblɔ enya le gblɔ be Yesu sɔ na wo anyi be, Ne miaxɔe ase la, esie nyi Eliya si ke wole gbɔgblɔ ge be ele vava ge la. Yesu ƒo nu tɔŋ ka le funu dzɔgbadzɔ be esie nyi Eliya. Yohanes se be le gblɔ na nene lo be esi ni Eliya si ko le gbɔgblɔ ge ele vava ge la. Fifia Eliya Eliya wa eke Eliya wa le blema eso ta ne Baal be trɔ̃subɔlawo. Fifia ke Yohanes Eliya wa trɔ va dzɔ Yohanes a ele bo ɖo eso ta ne tsã. Fifia nu ke dzɔ dzigbezã va va ne efia Herodes be vi ye enua ƒo ŋku le tome nɛ be ne biɔ be woasɔ Yohanes be ta sɔ na ye. Zi ɖeka ŋke dzɔ woɖe woɖe be ta. Nu ke nu ku nua me keke me kpɔ akpɔ be eɖa va tu fɛ ɖe ye. Evi ɖuna dzigbezãwo biana gbetɔ be ta o. Ne wòtrɔ lé ŋku ɖe enya ko le gblɔ be Yesu Mawu be vi ŋutɔ tsã ŋutia, dzɔgbadzɔ ye. Biblia gagblɔe ke be esi nye Adam velia yi ke va. Donc nenye be wòle gblɔ dzɔgbadzɔ be nya le eʋeawo gbɔa, enya ya ye nye nya ke ye le xɔseha vovovovowo sɔsɔ ƒo akpa ɖo enya me sɔ na mí be míaxɔ dzi ase be ŋɖe le ɖeke si kpɔa míwo ŋutɔ míabe nu be nyi be agbetɔ yina gbavana, eyina gbadzona, agbetɔ ŋkunɔ loo. Enyo aƒe ne prophète Edem be nyameɖeɖewo. Leke ke le ɖe nua gɔme ŋka ɖe edzi be todzinɔlawo le afi ɖe dzi le woadzɔ ɖa. Abe le dzɔ dzɔ alo dzɔgbadzɔ be enya ya ŋtsia egbea be xɔse ko ne lea si be leke wo ŋutɔ egblɔe sã wo ŋgba le do dzesi ɖo alo xɔse hɛ va wo abe yovowo be xɔse ke mía tɔgbuiwo gblɔna. Wo ŋgba le do dzesi do nene be dzɔdzɔ. Kple ŋke ŋdzi be ma biɔ le fima kloe aɖe, ee, ma teŋ biɔ se be agbetɔ aɖe ke ma, ee, agbetɔa ne va anyigba dzi be va wɔ ye be nuwo kaka wɔ vɔa, ye ŋutɔe gba trɔ va dzɔna zi ɖeka. Ɖoa ame le e, le e, ƒoƒo se ɖe nu amewo gblɔna be ne amewo va wɔna ƒe ɖewo le anyigba dzi, ne wova wɔ ƒea, ela dzo etrɔ va biɔna be yeagba va wɔ ƒe ɖe. Medi be mabiɔ se be ame ɖeka ŋkume koe gba trɔna gba vana alo ne amea va ne dzo yia dzɔdzɔme bue gba trɔ vana la va nɔ enu ke nene be amea wɔ nua. Ŋdo akpe. Luʋɔ ɖeka koe li ɖisa nene lo. Cycle ɖi nyina. Okpɔa, kafã, maɖe mi nu. Egbea ŋxɔse be wova na dɔme ɖe ga ɖe mi dzi. Ne wo ŋva ɖe game wa dzi oa, ŋɖe ti ŋti wo la wɔ. E réservé nɔ te kpɔ. Ne wova va 10 heures vɔ alors que 8 heures wova na, ke wova va 10 heures a, obligé la va wɔ dɔn kakakakaka. Va déjà, kogbe raté 2 heures de temps wa ya kpɔa, eti ŋti o. Eti, ye ni kpobe nyi na. Donc, ame ɖeka kpoe yina va na. Luʋɔ ɖeka kpoe. Fifia dɔdeasi kee wòxɔ sɔ va le anyigba ya dzia ɖe, ne womnyie oa, womenya ɖeke o la zɔn dɔa la wɔe ŋuti ba kɔ na wò. Ŋkee wɔ be wòla nɔ yi la nɔ va ele si be wòda wòda wòdo bli ye va ɖo na mɔ ɖe mi gblɔna be wola wɔ aʋa, wola ƒo aʋa, wola ƒo keke ƒo le wɔ kaka nu be ti kɔ no ve mlɔ anyi. Enua le nɔ te kpɔ, le nɔ te kpɔ. Ele nɔ te kpɔ me. Ɛhɛn, wove dan nɔ. Ose gɔme ɖe fi. Donc wove dan nɔa, woku kɔ va tsɔn luʋɔa, eya ŋku nɔ lo. Eva trɔ léna dzidzimivi. Eva trɔ dona nu ƒomea be ƒome me. Wòle agba trɔ va va to alikawo dzi ke. Edɔ ke nɔ ke na wa, wòle va wɔe. Ke ŋgbɛ wòle avɔ. Donc nenye be dɔdeasi ɖe li ŋuti le anyigba ya dzi ye wònyuie oa, agbe ke le ŋuti egbɔ la nɔnɔe. Nu ke va susu me na wò la wɔ ŋuti dɔ. Vɔa ne wòle wɔe kakakaka, hmm, ame ememe oa, va biana nya be ame ka to tututu ye wònye o. Se me ka to wònye le anyigba ya dzi ke ŋgbɔ ye wòle zã gbea nene o. Ne wòte nyɔ le emea, ela kpe ɖe ŋuti o. Vɔa ne wòte nyɔ oa, wòya dan nɔ kudoe. Wòle agbe yi la gba va. Donc ame aɖewo ŋuti no ƒo ɖi be ame ɖeka ƒe kpo yina vana kakaka va se gakeme be deblibo le cycle be nyina, cycle de vie nyina nombre ɖe. Ne wogbe wɔe kaka va atteindre nombre ma kpoa, evɔ. Ne gbe ke gbo dza va atteindre ŋutɔ tsã ye tɔ be moment mea 5 heures de temps alo 1 heure de temps dza vɔ le anyigba dzia, le corps ɖe dzia, ne wogbe va aya ƒo do 1 heure de temps, wònɔ agbe kaka 1 heure de temps kpo la dzo loo. Evɔ magava va dze ɖe ko fi wòɖo moment bubu me ke wona be eya nyi la loi du retour. Se be woa wola decide be la va reincarner le du ya me. Ŋgba nyi be kokoko abe fiye ko wola dzi wo le o. Kafã ele sigbe be ele sigbe be ŋkɔ ɖewo le asiwòa, wola teŋ sɔe egbe la sɔ yi du ɖe kpekpe me. Vɔa ŋkɔ ɖewo le egbea, ne wosɔe mate sɔ yi meme ahanukɔ be fiye ŋutɔ tsã ma sɔ yi o. Donc principe cosmique ɖe be nyi ke yi ne wole éveiller didi nyawo nyoa, wola ŋɔ ɖe nene be nyɔ me. Meme ne wodzi wo ve so anyigba me, wo ve dzɔ anyigba be dzɔdzɔ me. Parce que ame ɖewo dzɔna kakɔ dzɔna ati, wove nyina ati dzɔa atu gã no nɔa ave me. Eh, parce que eva ɖo me ga ɖe me wɔ, ame ɖewo yi agble kaka alo gaƒo ɖe va so adi ɖe va dza, wove ku dze ati wɔn gɔme. Donc wobe luʋɔ ti atia gɔme. Fifia ame ɖe tsã kakaka, eva de wɔn la me kakakaka va la ame ɖe tsã ke gogo ke enyi nene ba ame wɔn. Fifia evi ɖe le si, ela nɔ wɔe va vu kakakakaka la va ɖo dɔme na via be vi ɖe. Wole va di be yewoa tɔgbe wa de la ke menye be ku tsi ati gɔme lo ke wo be di wa wo la dzo le axome si be ƒe amãdrẽ nenea kaka la be kpɔ egbe me wo dze mlɔ wo dze mlɔ ati gã gɔme yewo be yɔ ŋke ɖe wo ɖevi yɔ. Donc dzɔdzɔme ke le nye amegbetɔ sia lolo enyi na eye ememe be nya ye parce que ne wo nye le ŋkɔ ya me wa wo ɖo la nye le monde des âmes me alo monde des divinités monde des esprits mea wo ɖo la se découverte de ko la nya bena ɖe ke wo kpɔ be gbɔgbɔ le me wa ɖe gbɔgbɔ kae le me o. Luʋɔ ke ye wònyi o. Fifia eƒona ŋku na mí to. Hmm. Yi ke amegbetɔ ɖe hũa, ememe ma me ke ɖenyia, edzɔna zi gbeɖeke le nyabiɔbiɔ eɖokui me. Vɔ ɖe ame nɛnɛ ye ɖona to eɖokui ba nya be enu ya la dzɔdzɔme be enu be nyi be wole ƒom ƒo na ye o. Gbã ɖewo, fi ke nya va dona viviti le ya, fi agbetɔ va dzina xɔname le ya. Wobe mía kpata mía nyi, mía wa trɔ zu anyi va lu ʋɔ keli mi wa eya le so tɔ me. Gbɔgbɔ ke li mɔ le so ave me. Gbɔgbɔ ya ɖe etrɔ le yi be fi kɔ. Evɔ ave be gbɔgbɔ ye wonyi. Ne wova ave be gbɔgbɔ ŋkeke agbɔ va kplɔ va ke ame ɖeka mi nyi mi la nɔ yi la nɔ va la nɔ xlẽ ka ɖeka va se gatɔ̃ ne wu dɔ nu kɔa mi la nɔ te miabe dɔ lo. Enyo akpe na prophète Edem be numeɖeɖewo. Prophète ne ma ba nɔ gbɔ viɖea, ewɔ be le xexea ŋutɔ be dzɔdzɔmea, gbɔgbɔ ɖewo dzɔ kpakple xexea. Ese. Madzi be akã senu viɖe ne mi sɔ ku ɖe gbɔgbɔ yiwo ne dzɔ kpakple míabe xexea alo míabe anyigba yi dzi mílea. Ŋdo akpe. Ee, magblɔ be le nunya mea ɖe, xexea fia mí le dzɔdzɔme be nunya me be éléments, les cinq éléments ele gouverner cosmosa. Les cinq éléments. Ame ɖewo gblɔna quatre. Woatsã wobe fi wòkplɔ be nuwo be so ɖe wo ŋu. Le míkpɔ be le 4.4 nuwo mea, míkpɔ nord, ouest, sud, est. Ɛhɛn. Ye míkpɔ le míkpɔ aya be ŋusẽ, míkpɔ etɔ be ŋusẽ, míkpɔ ezo be ŋusẽ ye míkpɔ anyigba be ŋusẽ. Fifia le nene be nua mea, centre le nene be nua si ele nyi ether. Si be míkpɔ le zogoe fifia, zogoea ma ɖe teƒe ame ene. Fifia le point central na zogoea enyi ether ke nyi fuma ŋutɔ nyi base na zogoea ame enea kekeŋ wa. Centre wa fifia ŋde ŋgbe akpa ɖe kpekpe o. Ether wa ke nyi gbɔgbɔa eɖo ŋusẽ ɖo etɔ, ezo, aya, anyigba dzi. Ne nyi be wole gblɔ be agbetɔ zɔna ku gbɔgbɔ vana gbemea ɖe, menye vi beble be nya ye o. Ne òdi be yeanya ɖeke xexeme be fuɖename le wɔ agbetɔ ye wogblɔna be gbɔgbɔ le ɖe fu nɛa ɖe, ɖo to nya na se ŋɖe. Ne míagblɔ gbɔgbɔ be nya, enu ɖe ke la nɔ wɔ, wòda di le afã me o makpɔe o, wòda di le tsɔtsi me o makpɔe o, wòla di le ordre me o makpɔe o, wòla di le myste, mysterieux me parce que mystisme a vivi me le, ku gbɔgbɔ me le, wòla di le vivi me o makpɔe o. Ye wòle va nya be nuɖe li wona be gbɔgbɔ. Mi blena vi, ne ƒo do mi le ɖu ame gbe kpla ke mi gba be gbɔgbɔ me be nue. Mi nya nu ke nyi gbɔgbɔ. Ne afɔ wa wa bi na mi ɖe diabète be le mi ŋgbe ku vi ɖo kpɔa, na mi ɖe la ke nu kpɔa, gbɔgbɔ me be nue. Va lɔ ke be mu nye gbɔgbɔ me be nue o. Mi nya nu ke mia sɔ différencier esprit et charnel o. Enu ya fun na ame geɖewo. Mi ɖe kpɔ be gbɔgbɔ, mi nya ɖe. Ne ega eyi dana tɔ yo nya nya be eya gbɔgbɔ ye alo ŋuti ya ɖe. Besi ya gbɔgbɔ le la mi nya ɖe nya nya wa gbã ne mia ƒo so gbɔgbɔ ŋuti ke zɔn kudo agbetɔ va mi la ƒo so kudo ame ke ye be ƒo do me ve mlɔ aɖe esi ke ve mlɔ ƒo do me aɖe amewo axosu kame be so mi la le akpa wa. Egɔme ame kewo na mía gbea, woa gbɔ mí xɔna gbɔgbɔ ɖe le gbã. Ke ŋgbe wova dina mí ɖo gbɔgbɔ ɖe be xixi me. Ke ŋgbe wova dina mí ɖo gbɔgbɔ ɖe be alɔze dzi. Mi nya be mi le ɖo to nuke gblɔ. Mi ma ti tsikpo zi ɖeka ko mía gblɔ be be ee gbɔgbɔ ya zɔ kpɔa ele si be mía sɔ ko be emasi si be maladie héréditaire. Ɛɛ ela si be miɔ eta godu me mi le ƒomea me. Wo ŋda nɛ alo. Ɛ eta wa ke wu tasi wa alo ke wu tɔ wa ɖe eye kpe da wu tsã maglo mada si be ali ɖevi ke xɔ 7 ans ali tɔwo ɖuɖu vɔ wa wa tɔ nɔ ke xɔ 18 ans 19 ans 20 ans kekeŋ ali le ɖu wo ali be dɔ enyi héréditaire eya le gbã gbɔ ehumenu le ƒomea mea ebe nu le na mi ne nyi be va na anyi ɖo sɛnsɛn dzia gbã ebe nya ko. Mi ɖe kplɔ do nia? Mi ɖe kplɔ do. Ke ŋgbɔ ne mi va se be ke wo da ve di woa, wo ve le di wo ɖo kpɔn li ɖe dzi si be wo ve le di wo le wetri ɖe me. Fifia wetria, akɔnta ɖe kpekpe le ke ŋgbɔ va di wea va. San le blema, a de dzesi ewe alo wetria enye nu ɖe dze gɔme so mía tɔ gbɔ be dzidzinya nu. Wo nyana be ewea va trɔ va ɖeke. Gaƒoƒoe alo kele me, adame va ɖeke. Le mía tɔgbuiwo me wova de dzesi keke wova nyi nuɖoanyi ɖo wɔ ɖe wetri ame wuietɔ̃ ŋu. Si gbe be mía le ʋeawo gbɔa mí ɖo dzinu wuietɔ̃. Mikpɔea? Donc kee le eʋeawo be azɔlizɔzɔ me ye xexea va mli ma ke ɖe nyi xexe keme ke nyi ƒonuƒo ku vodzuwo wova ze dzesi be fa mea. Menya be mle ze mle ƒu du ɖe nu ɖe me. Si be dzesi ɖe va ze le gbɔ xixe keme me kudo agbetɔ wova découvert nɔnɔme ɖe ke nyi fa. Eme wova le de dzesi be ne. Wodi ame le ɣeyiɣi aɖeke mea, gaƒoƒoa mea, gbɔgbɔ aɖeke alo vodui aɖeke be gaƒoƒo mee. Eyi aɖeke ne wodi ame zã, wonya be ezã la, wodi ame zã ɖe ezã be asi me. Ne wodi ame ŋdɔkusu, wonya be wodi ame ŋdɔkusu ɖo ŋkeke aɖeke be asi me. Donc magblɔ be to vo na nu ke le nɔ be hu me ku tɔ be hu va do go ye wova na wò agbea, gbã wole xɔ ŋɖe le tɔwò gbɔ, wole xɔ ŋɖe le nɔwò gbɔ. Ele ɖeɖe vɔ ƒe wò ŋutɔ va va zɔn. Fia ko va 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 dzi wò ɖe gaƒoƒo ɖe dzi. Gaƒoƒoa tsã enya le ŋuti. Jour ke wodzi wò tsã enya le ŋuti. Mois ke me wodzi wò tsã enya le ŋuti. Fi ka agbetɔ la dze si eɖokui lea ye nua. Mi hã magblɔ nya ɖe na mi egbe sia. Ŋgblɔ ŋɖe mi sɔ le radio ɖe ŋfiɔ ŋɖe mafia miawo tsã. Ela tsɔ dzi na mi. Wokpɔa? Ke wogblɔ na mí be Mawu be asi ɖi va ŋlɔ sea, ezo keke ezo ezo klẽna gakpea dzi le ŋlɔ sea ɖe. Le Mose be game me. Minya Hebieso. Vodzu kɔ be Hebiesoa ɖe. Ela wɔ ya na ŋɔ. Esi zo miamiamia di ke zo ŋlɔ ŋua. Vodzu ye xexea va mlema ɖe ye. Ezena edam anyi ɖo ma ɖo gbɔgbɔ ma edam le si o asike me si o eye ɖo nɔ anyigba kudo edzi me be anyi ɖe do hɔn ɖe do anyigba me se ku dzi be sia wo le trɔ ɖeke gbɔgbɔ ma ke nyina dzesi anyi ɖo hɔn ɖo vodu be dzi wo sena so dzidzime ɖe dzidzimea enua Biblia ye le ƒoƒo so ŋuti be mía tɔgbuiwoa alɔ nyuia me wole be nene be gbɔgbɔ ma ele sɔ sɔ dɔ na Mawu le ebe fiazikpuia be ŋkume. Wose nya ma kpɔa? Be vodzu ma ko gblɔ be eda anyi ɖo hɔn ɖoa eye ele sɔ dɔ na Mawu le Le míawo mía gbɔ míesɔe be Satana be nue. Mon frère. Ne mígblɔ be Satana. Eh, wòkpɔ be nu ke ŋuti wòle asɔe ɖoa, nu ke ŋuti wòle asɔe ɖo enyi be ŋnyi nene be nue le wɔ o ye wòyi ɖo nene be alɔ se hã dzi o. Esrɔ̃ wòdi be yeaɖe, evi wòdi be yeadzi, ye na ye wòƒu du. Enuwo nyi dɔsɔsɔ, edɔsɔvi na Mawu. Ele se vivia? Nyi Biblia kplaƒe alo nuwɔwla nyaƒe wògbɔnɔ. Ŋke ŋuti wòle nyi nene be teƒea la va ŋse be enyi Satana ɖo. Fi ko la kpɔ nyɔnu ɖe le la ɖe egɔme be ƒe woa, ƒe blane le asiwò ya. Nyɔnu ɖe kpe ŋkɔ le xɔ mɔ na wò. Akɔ asi dzi be Mawu ne wɔe na ye. Olie ko la di le ɖokuiwò me la découvert nene be nuwɔwla ke le me wòasɔ wɔ négociation wa. Wòva le kɔ asi dzi Mawu la ene. Ŋunye wa lo, ŋkɔsɔ de me wa eye wa lo. O ma va nya nya ya be gbɔgbɔ ko na be anyi ɖo hɔn ɖoa Mawu ƒe gbɔgbɔ ye o. Nu, nu ko na be vodzu sakpate anyigba be vodzua ele fia zikpuia be ŋkume le Apocalypse chapitre 4 me. Ewɔ esɔna dɔ na Mawu. Mawu be ame ke nyi fia Salomoa, ke tu gbedoxɔ na Mawu vɔa, ŋke be wɔ, etu dɛnsu be xɔ ɖo gbedoxɔa me. Eye woyɔ vodua be Astate, dɛnsua woyɔe be Astate. Nuka ye wònya so nene be nu ŋuti nenyi be wòŋu dzesi ɖokuiwò oa? Womava nya nu ke nye nuwɔwla le mía amegbetɔ be ta dzi o. Eŋutia gbɔgbɔ dzɔna ku ɖe ame. Gbã ɖe, etɔ be gbɔgbɔe lé woa? Enɔ tɔe lé woa? Wò ŋutɔ tɔwòe va? Wò la di la nya, eye nyi dzɔdzɔme be nya ye. Etɔ nu léna ame, enɔ nu léna ame. Ame ŋutɔ ke va, ela teŋ va fifia, ŋsɔ tɔa be akpa dzi be nuɖe kpekpe o, eva kpɔe be force bu ye. Etsã wodzi nɛ ye wonyana. Donc ne wò ŋɖe srɔ̃ nu ku ɖe dzɔdzɔmea ŋuti oa, wò la nɔ considérer nu ko wotrɔ ɖoa be gbɔgbɔ vɔ̃ be nyi. Kɔ ne gbɔgbɔ vɔ̃ be nyi, wò ŋutɔ ame baɖa ye wò nyi. Egɔme be tawo dzi nèle be nua li. Ɛ̃, ɖo egbe xɔse ye ke ne va abe yovowo be xɔse ene. Eva fiɔ mi nu be míatu asi tɔgbuiwo be nusesewo. Míawo míva sɔ ŋkɔ nɛ be tɔgbuiwo be nusese alo míata tsi nu xoxowo. Satana be nuwo. Ɛ̃, Satana be nuwo. Ye va le hɛn nene be nuwo va. Ye va na be ŋtsã va le biɔ question. Ɛ̃, wòle biɔ ŋkɔe. Wònya be ne wokã tsɔtsiwo vovovovowo megbea, wònya be tsɔtsi ɖewo lia, ƒe sia ƒe wona lã. Hã, nya nye míe kpɔ. Aha, minya, magblɔ nya ɖe na dzo egbe sia. Mikpɔ Biblia ɖe, Biblia ɖe, mama, mama ƒe agbalẽ ye. Agbalẽ ke ŋuti ƒo so tso Biblia ɖe. Eye kpe le alɔme na ame ɖewo loo. Vɔ wo décidé be yewomado gavi o. Ne wokpɔ ame ɖewo ke do gavia, wokpɔnɔ be womele Mawu gã ƒe ɖoɖoa me o. Mígbɔna. Biblia ke kpe le alɔme na ame ɖewo, wobe yewomado afɔkpa o. Ne wokpɔ ame ɖewo do afɔkpa sɔ yi Mawu ƒe axome, wo considère nɔ be ame yawoa, wonye ame, wole subɔ Mawu nyateƒe. Wonye ame kɔkɔewo. Minya, magblɔ nye ne dzɔ egbe sia, ŋuti, enu ɖe dzɔ. C'est dire enue wɔ Afrika. Esi ɖeke mi didi nya la gblẽ. Le si mia. Esi ɖeke mi didi nya la gblẽa, ebe nue wɔ mi. Ne mi sɔ ame ko ha soso vovovo lé na Biblia ama tɔn le asi, ama de le asi ŋutɔ ƒoƒua, woma nɔ dzu gbeɖe o. Elabe woƒe atɔ le kpɔ nɔnɔ be amea le tsɔtsrɔ̃ me, amea tsɛ kpɔ nɔvia be le tsɔtsrɔ̃ me, amea tsɛ kpɔ nɔvia le tsɔtsrɔ̃ me. Vɔ afi ke didi nya gblẽ lia ye ŋɔ ɖo. Vɔ nya ke ŋda gblɔ na wo egbea, le ocuminisme mea ɖe, nene be hawo keke wodzava ƒoƒu ya va trɔ zu eha ɖeka. Enuwo kpata la va trɔ ƒoƒu, wola va trɔ zu eha ɖeka le xexea me. Ele se mi vivia. Donc ne tɔ be ame ɖe le considérer be nu ke le ta dzi ne va xɔme be de Satana be nu be nyia gbã nya be nom de famille wɔ ŋkpɔ changer o. Tsɔtsi kpa me be hu mele lãme na o. Nɔvi le kpɔ pasɔ ɖewo gbɔ le yewoa ba xɔme. Wole yɔ vodzu be ŋkɔ na wo. Ba amewo le wo le nyɔ le wo ma te nyɔ le wa ɖoko me egɔme be nu ke le wɔ woa eye wɔn. Esrɔ̃ ebo do ame ɖe be le di. Esrɔ̃ bu do ame ɖe be le di. Evie bu do ame ɖe be le di. Dokɔ kaka ye be dza va di game be ava nya nu ke tutututu le funu. Awo. Enue wɔ, enue wɔ mi. Mi le se via. Enue wɔ mi. Donc ame sia ame ke la dzesi eɖokui le nu ya me ela nya be ke wɔn ele be yeatrɔ gbugbɔ yava ebe dzɔdzɔme. Sans cela, enu ko gblɔ na wa ke yewo le di la ku ɖe kpekpe me gbɔ wa ne mía ko be la nɔ nunya me na wo yɔ. Ne mi kplɔ enya gbe ɖewo do ne mi ma ɖe nu ɖo me gbe be vodu ku Mawu le kadidi me ya ele wɔ ya na mi. Ne mi gblɔ be mami ke mi gblɔ na etɔ. Mawu dɔlawo ko mi yɔna be Archange Michael, Gabriel, Raphaël, Uriel, mi nya nu ke mi nya. Vodu ye ma prouver ne dzoa, ye ma ba ɖe fia mi le Biblia ke ye la lɔ mi na mia me be ne mi sɔ Biblia da ɖe fifi, ne mi le gblɔ be Archange ya wo be ye kpatse na etɔ, wo be sɔ afɔ ɖeka da ɖe tɔ dzi, sɔ afɔ ɖeka da ɖe anyigba dzi, fia mia kpɔ be wo yɔ be nyom, Dieu de la terre. Mawu, anyigba Mawu, eye Mawu le sɔ dɔdasi de asi na wo. Migava nɔ ɖevi nuwo keke gbɔ lo. Donc ne le wɔ no be, wole gblɔ no be, tɔgbuiwò be nu nyo oa, ke woanya be wò ŋutɔ wò nu le dzi la dzesi ɖoko o. Parce que ehu ke le lãme na woa, eke le lãme ne pasteur tsã. Église mère, maka asem ya. Église mère ami nya kinyi eha na mea. Église mère ale, nya se ko be eme eha kpata wo to le. Enyi catholique. Enyi catholique. Catholique le yɔ yovo be ŋɔli be l'Italie des saints, Saint Richard, Saint Chabert, Saint Pierre, Saint Jean, Saint Marc, wala be no le do le doa Saint Richard ye kpɔna dɔyɔyɔ be enya gbɔ. Ange ko la yɔ la invoquer wa prière na enyi Saint Richard. Wola ko ne invoquer, no la invoquer aɖe ko la o sina lifi ne, o sina vele ne. Na gbɔ lo, wola ɖo eha gã mea, o sɔ esi ɖe da ɖe si ɖe ko dona tɔ do le hunɔ kpa me. Wona ne be tɔ do, ame aɖewo nɔ ne me. No la ɖo kpa mea, asɔ alɔ tɔ si wɔn, ahɛn wo tɔ do aflaga ɖe ye wɔn. Fifi wola va kpɔ kpetatawo nɔnɔme vovovowo tɔ ke nu gogo wa, woɖo la sɔ bubu ku kafukafu asɔ na neli be nu enuwo to vo na nu ke tɔgbuiwo wɔna. Awo ɖe ɖekawo goe. Ɛ kafran lo fifia wova sɔ ŋdɔkusu mikpɔ ŋdɔkusu be dzesia ko yɔna be saint sacrement ko wobo dzi Yesu le dzia vodu gã ye le subɔe ko wosɔ do xɔme be amlima be vɔsa be ŋku ŋkpɔ ne woa. Ŋdɔkusu be symbole be nyi wosɔ da ɖe funu sacrement. Nu yi me kpa vodzu ye. Vɔa nu kawoe mi le nyɔ le mía ɖokui mía nya be ŋɖe le nɛnɛ o. Ame ke le anyi ha gã be ŋkɔnɔtɔwoa, de kɔnu nu wowɔna kɔnu nɛ le. Ke ŋgɔ ba te nɔ vodzu bu nua, be kpɔ yovo be mɔli woa, woɖo la kpɔ ye ŋutɔ ba xo gã be nu mɔli gbɔ. Ke ŋgbe ba kpɔ agbe ba tie. Nu kawo míawo me le dzi mía hu ŋku mía nya be na ɖe enu ya ele axome na mí o. Parce que míawo tɔa, womu le si nɛ o. Míawo tɔa mele yeye o. Míawo tɔa le leke. Minya be mi le suivre nu ke dzi la gblɔ. Enu ɖeka ko mía kpata míele wɔ lo. Mi se ɖa lo. Ne mi ku tsɔtsi mia, atopani ko ƒona le blema, atopani ko ƒona elã, elã be ŋutinu ko sɔ si ɖe ahua. Wole ƒo le tsɔtsi xɔ me gbe lo. Gbɔgbɔ ke dzena amewo dzi le blema le ʋutomea, eye kpe le dze amewo dzi le tsɔtsixɔ megbe lo. Eyɔna ɖe be sept esprit. You know say, eyɔna ɖe be sept esprit, gbɔgbɔ andre. Ele vo na sept esprit. Gbɔgbɔ andrewo le sept esprit ya, ele vo na gbɔgbɔ ame, gbɔgbɔ kɔkɔe. Ne mi nya nu yewoa, eme dzo ɖa ƒe ŋusẽ le, eme bre ɖa ƒe ŋusẽ le, eme gbɔgbɔ keke ƒe ŋusẽ lea, wowɔna dɔ. Charisme ɖe le gbe, ne gblɔ nya nu le gbea, wòle ato bia se nya ka gblɔ nɛ ma. Mana popo ne ke va se to la tso ŋɔ nene, parce que ŋkɔkɔ sɔ yi sens bu me. Ela te ve me be nye ma ke nu va, ma ƒo ŋku ɖe no fifi mɔ ɖeke no. Ese gɔme ya? Ŋka gɔme se o. Ŋwɔ alɔ nɔ alo? Vɔ ma ƒo ŋku ɖe no fi be. Ŋgba gblɔ o. Va déjà mle dam le gblɔ ya nɔ lo. Nye ke mɔ lo. Va ɔmu yi sukulu yɔ lo. Vɔ le va ɖo afi ɖea alɔgbalo lo ato be. Nye ŋgba nɔ ha sɔm nye ŋgba. Mi ɖo la hu mía be eme me be susu be nunya ye mía nya be na ɖe egbea nu ɖe ke didi nya be nu ke na mí egbe. Donc míɔ be forêt sacrée vava ɖe enyi be ave ɖe kpekpe ko la yia enu ke le wu olo ya vea o ma gba nɔ nene la to la ve o. Ame ne mi na ve gba gbɔna si be ke be nene o. Enu ma nɔ wɔ kekeke la be egblɔ agbe me. Yo la yi ave la gba nɔ nene la gbɔ. Donc ame ɖe kpekpe ke la se wɔna yɔ le radio forêt sacrée tsɔ ku ɖe dzɔdzɔme be ŋutia ne bu tsã ela gba gbɔ ve ɖokui me. Donc wɔna ya ela kpe ɖe ame gbogbo ɖo ŋuti woanya be ye be dzɔdzɔme be mɔ ɖe ɖe ke wòla wɔ ato gbogbo la dzesi ɖokui o. Dzɔgbadzɔ le lo. Fia me ke yo nye wodzɔ va o. Nu yi me kpɔa enu ke wɔ ame ko dzɔ va eye ke le wɔ. Eyi va va ne mi ga ɖe mia ɖe mi nya wo la do gbe ɖa ɖe mia ta wo la te sa avɔ ɖe mia ta vɔa ɖe esrɔ̃ ma kpɔ la ɖe kaka sɔ ta yɔ me. Evi tsɔ ma kpɔ la dzi kaka la sɔ ta yɔ me na te ŋutsu fɛn wo ye. Ɖe ko wo wɔe ɖo gble amewo tɔ va yia egbea ga la nɔ asi o wo la dzi be ya dzra etɔ ɖo vɔa ma nɔ eteƒe nɔ kaka la ku xixia edzɔ wo le be mɔ dzi ye wa. Enyo akpe na prophète Eden, prophète eh, zã ɖe mi la yi yi le miatrɔ gbɔ va. Vɔ gake maɖe mɔ ne todzinɔlawo ne ame ɖe be yeaɖo kame yeabiɔ nya ne prophète la te ŋu ɖo kame. Ame la te yɔ le +33 97 24 73 591 dzi. Ame yiwo ne le yovodenyigba dzia, ne wola yɔ mía, wola yɔ mí to nɔmba wa dzi. Eŋua manɔme wola yɔ mí le +228 90 86 89 22 dzi. Wola te yɔ to edzi faa ela biɔ nu. Vɔ ne la nyɔ ne mi la xɔ appel o anyɔa amea ne yɔ so +33 97 24 73 591 dzi. Ne amea gbe yɔ so nɔmba wa dzi kpoa amea la ke ɖe mía ŋuti le Radio Forêt Sacrée be kawo me. Ela ke ɖe eh, prophète Edem ŋuti ne nya ɖe lea ela biɛ. Prophète Edem, eh, zã ɖe mi la dzo mía yi enua godo mía gbɔ va vɔ enya kpɔtɛ ɖe le asinye. Eh, Le nuwò ɖeɖe me o sã gblɔ be la vava me be amegbetɔ. Enu la nɔ wɔe, ela dii, vɔ manya gbeɖe o. Enuwo la nɔ tui, ma, ela dii nene be nuwo, manya gbeɖe be enu ke, enu yɛ nae be dɔ mle zɔ, enu yɛ nae be asi mle zɔ, enu yɛ nae ŋte le dzi vi o. Prophète, nuke gbɔ nua la te so? Ye agbetɔ la di be enu ke ne le wɔe anya vɔa, mate nyae gbeɖe o. Minya, tafã, dzɔdzɔme ɖewo lia. Ŋka ne kpekpe ko la nɔ wɔ na wò. Ŋka ɖeke wɔ ŋutɔ tsɔ la nɔ di be yeayi sukulu, yeawɔ dɔ ɖoa, ŋka nene be nu. Efe ne woli tso, ne wotui kaka wotui vɔa, enua ŋutɔ la xexe la nɔ mɔ be mɔ na wo. Ne mɔ, ne xexe wa be mɔ tso ɖo wa ɖe, ŋka ɖeke wo la nɔ di ɖo. Ŋka ɖeke amewo la di be yeakpe ɖe ŋuti wò ɖo. Magblɔe loo. Wola wɔ nu eglo na koe loo. Wò ŋutɔ tsɔ na wɔe la glo koe loo. Wola kpe ɖe ŋutiwò la glo koe loo. Wote ŋu kpe ɖe ŋutiwò le go ɖe kpekpe me la glo koe loo. Eso efe ɖe ye woɖu. Fima ame ya me ɖo gblɔ be yewo va gbe gbɔ enua, yewo le ati atia ne yewo le kaka so ŋɖe kpe ŋutɔ mele zɔna. Ame madzesi wo ɖokuiwo ƒona ƒo nene. Ame madzesi wo ɖokuia ɖe, woye be gbe be hadzidzi ye ŋua. Ye le ati ati gble, ye le kaka gble. Ne woku nu ɖe wo me kpɔ, ne wobiɛ se be, Enya nu ke be nyi le be dzɔdzɔme mea? Enya gbã ke la sɔ ɖo eŋuti na woa, ma, mato no be dzi sia me ke nyi le be dzɔdzɔme. Ɖeko la dzɔ le tɔ dzi ava nɔ dzi zo be mɔ lo. Ɖeko la be da akpom le tɔ dzi. Wòdzo le mɔa dzi va yi ave me ɖo. Wonya ame ke wònye oa, nya ke wòla ge le nu me na wò kpe wɔe be yewɔ eya eglo, yewɔ eya eglo, yewɔ eya eglo. Xexea me le nene, meto go lae o ɖe. Ɛ? Kafra, ne wole société ɖe mea, wòla nya rôle ke wole jouer le société me. Alo mele eme nenea? Ele eme nene. Kafra ke mi va dɔ me fifia, position ko la wòle egbea alo la nɔ egbea, wònye. Ŋkɛ wɔ ye ame ɖe ke conscience le agbe na dzitsinya le agbe na ye be nyi ame nyɔnu nusua ma nya nu ke gbe be gbɔna so ɖevi me kaka be sia ma nyɔ be la va be anɔ wɔe kpɔ agbea va zu wɔ kpɔ nɛ o. C'est-à-dire ye ŋutɔ nya eɖokui o dɔ nya kpɔ be la nɔ gblɔ kpɔ ye. Ye se le kpa agba si be tobo la be nene ya wɔ ya tsã kpɔ ya wɔ ya tsã kpɔ. Esi kpa mo le sa lo. Esi kpa mo le sa egbe wo gba le se kaka va le gbegbe lo. Vɔ nu ko le kpɔ le si wɔn mea. Wo ŋutɔ woe nya. Ame ɖe ke le do adzɔ ɖeka ƒe ame atɔ̃ ame ewo. Yi be gbàgbɔtɔ le do adzɔ wɔa kafua mi la gblɔ be ame wɔm le kpɔm ɖe kpe le wɔa. Ele kpɔm mi na be gbàgbɔtɔ le se. Kafua lo. Ame ɖe ke le do adzɔ le ɖu fea ele do adzɔ le ɖu fe ka ƒe 50 ose bɔa. Awɔ awɔ ya mi dzɔ kpɔ. Ame ma dzesi ɖe gbɔna be yi le ka yi le ati. Ye ela yi ame ma dzesi eɖokui tsã gbɔ. Ya ko wo me ve wo me dzesi woa nɔnɔewo wa, wo la nɔ proposer mɔ ne yewoa wɔ eya ɖeke, yewoa wɔ eya ɖeke, yewoa wɔ ɖeke. Ya ne wɔe kaka wɔe vɔa, ɖeke be la gakpɔtɔ ɖe nɛnɛ. Enu ke na gbɔgbɔmedɔtɔ ɖewo le nu ɖewo me tsã, wotsɔ nu dzena si wo ɖokui sɔ kuna ɖe enu ke le wɔ amea wa, ele wɔe tsã, ela nɔ ɖo nu nɛ be ne wɔ eya ɖeke kpɔ. Parce que nunya mɔ ke amea sɔ vɔ, ame ɖewo le ya ɖe. Fofonye, fofonye, womayɔ nyɔnu be ŋkɔ ta ɖe ŋuti, woayɔ ŋutsu be ŋkɔ ta ɖe wo ŋuti kaka ɖe woɖadzo le anyigba ya dzi o. Ame ɖewo tsɛ womayɔ vi be ŋkɔ ta ɖe wo ŋuti o. Ŋka ɖeke ƒo dome nyakpɔkpɔ na wo loo, be woasɔ viwo loo. Ŋka ɖeke wole ɖo loo. Eɖo ga ɖe wo gblɔ be amea va anyigba dzi, ŋxɔ vidzidzi vɔ. Mon frère, ŋɖo lea ɖe, madzi kaka sa sɔ ta yɔ me. Ŋdi ma biɔ be ŋxɔna vidzidzia va nɔ alo mía ŋutɔ míaƒe nu manya wɔ le anyigba dzi ɣe va nɔ. Mena ɖe ele ta dzi nɔ be onya wɔ onya wɔ xixia mana mi kpɔ ɖe be wobe le verset ɖe le gblɔ Biblia be anyigba anyigba ŋlɔ ɖe nusu sia ŋuti be eme menyo ne kpɔ o eye vi ɖeke menɔ esi kpɔ o. Anyigba wona consigne anyigba ba meya evi nyo nɛ o, asi nyo nɛ o, agbe nyo nɛ o lo. Ya me kae wɔ nyi anyigba enregistré. Etɔ enregistré amea be ɖeke ave enregistré amea ye wua o ke ye o nya dzɔdzɔ me oa o la va be atike nɛ o. Ele sigbe be le gɔmedzedzea mea wotrɔ mi be Mawu ƒo fi do me kɔ Kain be xixeme ma nyo nɛ o. Mi ɖe se mea? Ewɔ be todzinɔla ɖe ɖo kame mía gbɔ. Yo, enyo. Ee, alo. Alo. Bonsoir. Bonsoir. Mi ɖe ko mi yɔ radio Forêt Sacrée be kawo me mi le. Mía nya miaƒe ŋkɔe. Woyɔna be Anani mele yɔ tso Genève. Enyo, míatɔ Anani wozɔe. Míle dekɔnu me wɔnawo me ke mí ka ɖe edzi be. Enyo. Enyo, mía fofo Edem ele se ŋkɔ o, egbea neva. Ɛhɛn, oo, ebe nyagbɔgblɔa le do dzidzɔ nam. Ee, egblɔ nya ɖe fia, kpɔ be nya nyateƒe be to so dzɔdzɔme be enya ŋuti. Ee, parce que ke nya me le vifɛ mea, wogblɔ be ame ke dzɔma kapita be nyi, woyɔnɛ be kapita be nyi. Ke tsã ŋdza va kpla dɔa kapita dɔ kpla, vɔa ke ŋgba va yi godo tsã, ŋbe mawɔ formation le fiɖe makpla dɔ va. Wowɔ test na wo be kapita ƒomeawo be kapita ee réponse nu ko mu mu wɔa alo test nya wokpɔ be kapita be dɔ ƒome to wɔ. Ena ke be le gblɔ be dzɔdzɔme be nuko xɔ va ye kpo la va wɔa eɖo ŋku e dzi be ma ma sɔ témoigner bena ne ame ɖe alo ame ɖe yi kaka gba va tsɔ ko be ame ɖe va wɔ la va wɔ koe. Ye kapita dɔ na ne ne mu le wɔea envie gba nɔna ŋuti nɛ. Esi bena nye ŋutɔ nye gawɔ ŋutɔ nye mesena ɖokuinye gɔme o. Ne mele wɔ dɔa, envie gba nɔna ŋutinye le dɔ kapita be dɔa me. Dzɔdzɔme ke gbɔ be. so alo ee alo nye ŋutɔ mele wɔ nyuie ɖe oa? Parce que ne meyi fi be mawɔ dɔa, wole be kapita ko mawɔ vɔa ne mele wɔe tsã avi gbanɔna ŋuti. Dzɔdzɔme kpɔ ko ve so alo ŋka gbɔ ve so. Enyo akpe ne mía fofo Anani yɔ so Genève be anyigba dzi. Ŋka ɖe edzi be mía tɔ Edem le se miaƒe ŋkɔ. Yo. Ke ŋua zã ɖe la ɖo nya ŋuti na mi akpe na mi. Yo. Míla yi kagodo la va alo maɖo ŋuti zi ɖeka. O ɖo ŋuti ne míesɔ. Mada akpe ne mía fofoa sɔ ku ɖo ŋxɔse be kafa epe le ta ne vi ɖe. Minya ɖe. Kokloa koklo yoyoe. Ahɔnɛa ɖe ahɔnɛ yoyoe. Afɔ ve le gɔme na koklo, afɔ ve le gɔme na ahɔnɛ. Vɔ wobe ame eve va zɔli ŋɖi na wo nɔnɔwo. Enu ke dzɔdzɔmea ɖe, ame ɖe kpe mate ŋu changer o la. Mon frère, ne woxɔ fififi va ɖe, wòla nɔ fifi kaka wote sa avɔ ɖe kpekpe nɔ wote kplɔ be de tsɔtsi kpɔa me, ega la nɔ fi. Efi ko le fia, wola fi gbɔe. Ame ɖe kpe ŋdɔ ŋusẽ la xɔ dzɔdzɔme be nua le agbetɔ te be ese fréquence be nyi ko va ɖo univers me kpa ɖe fréquence alo wɔ dɔ kudo zi ɖeka. Vɔ kan vi dzo me. Ee mon frère ŋte tati envie fofoa ɖe ne lé ŋku ɖe dɔ ke be xɔ va ŋuti ŋgba sɔ ŋku dzo le ye dɔ dzi be da ɖe envie dzi o. Ye ŋutɔ wodo la alo be edã te mía zɔzɔa be fli keke na. Mise mea? Envie te nɔ ŋuti ɖekpekpe ɖekpekpe. Ne ŋutɔ ka ɖe ɖe dzɔdzɔme dzi be nya nu ke le kapita dɔ me na ame ke be dzɔ va yia, be di ame ke be dzɔ va yia, enya ya alo? Ame ke be dzɔ va yi ye be wɔ kapita dɔa, eɖo la nye, eɖo la nye dzɔdzɔme ke le amea si, ne ke amea nɔ agbe ɖo. Eye dzi be le nɔ agbe ɖoa, gbɔgbɔa ke kpe gbava alo? Na anvi ye nɔ mɔa dzi kakakaka ye nu ke me anvia va kplɔ va da ɖoa, ne ya dia, ela sɔ dodo sɔ kpe va gbea. Vɔ ɖe fi ke ye ve dzi le oa, Ke ayi wɔn va wu ame wɔn, ayi wɔn ke kpe la hlẽ anvi be nya va kakakaka be dɔ ŋgba kpo la va wo le si. Edɔ ƒe kpo be la yi kpoa, wo la wɔn ɖi kakakaka la wɔ ɖe ɖe be la ŋlɔ be be dɔ ŋɖo funu. Kpɔtɛ trɔ zu ame dzesie ɖokui be agbe nɔnɔa eye la wɔe be fofo ya ela dzo le anvi be nua me. Do yi ne ŋɖe me ŋkɔ nɛ oa, ete dzi yɔm le hors antenne faa. Enyo ye tutu di amba ke hã professeur ne tɔ be ame ɖe be yeake ɖe ŋuti wa ɖe. Ɛɛ. Kawo me la te yɔ ke ŋu ake ɖe ŋuti. Ŋdo akpe ee mi ɖe kpekpe ke di be yeake ɖe ŋuti nyea te yɔm le +228 90 83 11 84 alo 99 46 05 40 alo 2 fois 90 45 12 90 83 11 84 99 46 05 40 90 90 45 12 alo yɔna sia yɔna wòtrɔ gade le lome ena wò suivre le radio forêt sacré dzi be nyawo dzi kpɔa ŋɖe kpekpe me la kɔ na mi kpekpe le go ɖe kpekpe me dzɔdzɔme ya ŋgblẽ na mi o nye exɔ fififi va kafa o xɔ fififi va ɖe ebe vɔ ɖe kpekpe me le wo sana ye ela ɖe fia le amea ƒe agbe me be ma ba fifi kaka ba sɔ ta sɔ yɔ me o lo todotɔwo miatɔwo mianɔ mianɔ hunɔwo Dekɔnuwɔtɔwo, ame ɖe kpekpe ŋgba va gblɔ be ne ame ya nyɔnu be nya ŋusẽ le ya yɔ se be yewo la trɔ va nyi nusuwo lo. Ame ke xɔ fi va efi kpo be la nɔ fi. Ame ke xɔ ame wuwu va ame be hun kpo la nɔ alɔme nɛ. Ame ke xɔ ame nɔvi gɔme ɖuɖu ada dzo ame va wo dzi na ame kudo gbɔgbɔ nyuie ku gbɔgbɔ baɖa ye lo. Ne wo dzi wo ku gbɔgbɔ nyuiea, wo dzi wo kudo ye lo. Ame ɖe kpe ŋda ɖɔli na wò lo, wò ŋutɔ ye la dzesi ɖokuiwò la nya be enu ya ye se na me. Ke woa ko gblɔna be nu yi se na me ame ɖe kpe ŋxɔnɛ le amesiwo be ne nye ha ne dzina na dzi ha kaka la kpɔe be ame nu ko ne wɔna ɖo ne fi ne fi na ya ɖe. Toa nyuia kpo mi dzra be miakpɔ a mi nya me ɖewoa ɖe kafu ame ɖewoa ɖe wola bia nyɔnu ta va nyɔnu manɔ xɔ mɔnu na wo. Doa nenema amewo tsã kpe la nɔ bia nyɔnu ta. Ça veut dire bia nyɔnu ta le si be ɖe chemise ɖe la dro ye wòle abe ƒle nene. Ne wo eti o asɔ dangbe alo aɖe da ɖe magade o. Voa nyɔnu ɖe be nyɔnu ɖewo tsɔ lea eye nusu ɖe be matatawo ko bia wa tɔ lo vɔ menɔa so egbe ɖe o. Hey fofo dzɔdzɔme be nya ɖe ku crochet ɖe ŋuti ela tso ɖe fokoe. Maglo mada ebe vɔm le osa nɔ lo. Ebe gbedodoɖa gbem wòle do gbe etɔ be ya kɔme Mawu gblɔ be ŋgba ɖe srɔ̃ alo sewo gblɔ be ɖeke egɔme bena kpɔkpɔ mia tɔ gbɔ ƒle amea. Ke mia tɔ gbɔ ƒle ame wo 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 ba nye amegbetɔ ɖe dze na ɖe enyi kluvi ade va lé amea ɖe ɛ wòle anɔ tso ebe fɛnviwo lɔ tso ebe fɛ ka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  dzidzimeviwo tsã ɖe kluvi kpo le anyi le agbetɔ gbɔ. Yi mia gblɔ be ao yewo wɔ dɔ ku gatɔwo la yewo do ku gatɔwo la vɔa ŋɖe kpe ŋɖo la sɔ fiɔ gbesi mi dzi le ŋti o. Dzɔdzɔme be nu wòle atsu be fina xixia kaka va se gake me ŋti wo vɔa ke ŋgbɔ ye wòle ako xixe me be nu ŋdo akpe na mi. Enyo akpe ne Prophète Edem kuwɔnu ye mi xɔ egbe le dekɔnu be wɔnɔ me. Eye ne mi dzi la ke ɖe Prophète Edem ŋtia mi yɔ +228 90 83 11 84 dzi. Eye miagba va +228 99 46 05 40 dzi. Miagba yɔe le +228 90 90 45 12 dzi kpa mi la se Prophète Edem be ŋkɔ. Enyo, ke be míaɖe mɔ ne ame kpekpeɛ ne va mi tã viɖe míadzoe aƒuƒia godo ne míatɔ gbɔ va lɔ. Ee, le gblɔ nya ɖe gake eka asi dzinye ŋuti viɖe. Vɔ gake matɔ gbɔ va ŋgbedo mabiɔ se bena ne tɔ be agbetɔ dzi via ɖe, ete sɔ ŋkɔ ɖe kpekpe ne ɖevia abe leke be le gbe nenea? Alo afɔɖeɖe kawoe le ye nene be agbetɔa ye nene be ye wola sɔ nene be ŋkɔ sɔ na ɖeviɔ? Va dzɔdzɔme be nya ŋuti mi le ƒoƒo ku ɖo. Yo, ŋdo akpe. Mikpɔa ɖe, ne wonya ame ko nyia, wola nya nu ke le be na wɔ hena sɔ me. Le kpɔɖeŋu, evi ko mi le di egbea, woawo dzi kpoe mi la gba to la gba va. Teƒea, gbã le blema blema tɔgbuiwoa, womsɔna ŋkɔ nana wobe viwo kpo. Ne ŋgblɔ be le blema tɔgbuiwoa, magblɔe ko be didi nya ke nɔ mía si sã va yia mea, mí dina vi kpo ɖona ŋkɔ ɖe kpekpe nɛ o. Gbã, mí ɖona nɔnɔme ke me mí va nɔ keŋ be dzi ɖevia, mí sɔnɛ be ŋkɔ sɔ dona dzesi ɖevia ŋuti. Ale be ne woyɔ ŋkɔa le afi ɖe kpekpea, wogblɔ be e, enya ɖee dzɔ. Eye va yi nene be nya mea, eva yina ɖe egbe ƒe gbɔgblɔ nu. Woate ŋu agblɔ be ko wodzi ɖevia, azã ke gbe wodzi ɖevia, woɖo azãgbe be ŋkɔ nɛ. Ye azãgbe be ŋkɔ ko ɖo ne ɖevia zi ɖeka, enyi eze ebe identité zi ɖeka. Nu be dzo kɔdzoa zi ɖeka dzo ɖa, wonya gbɔgbɔ ko le ta dzi ne dzo ɖa. Wonya gbɔgbɔ ke be alɔ zi dzi dzo ɖa le. Adzo zi ɖeka kpoa, Ne wobe yɔ ame be adzo kpɔ miakpɔ vibration ɖe, ƒoƒo ɖe sese ɖe ege ɖe la mia me be eye adzo ye. Elabe le ʋewo gbɔa, mi ɖona azãgbe, enyagbe, nɔnɔme be gbe be ŋkɔ. Ye nene be ŋkɔ wa tsã ne mi yɔe zi ɖeka, kadede ɖe ʋuʋuna le amea me. Vɔa egbea, nene be nu gba le le alɔlɔlɔwo me. Ya ame ɖewo nyae be azãgbe be ŋkɔ alo kɔta be ŋkɔa, yewomagbe nu le egbɔ gbeɖe o. Kafa ne mile kpɔ ame ɖewo woyi ɖi le ga dzi kpo la yɔ be ŋkɔ be woayɔ be vi be e Faustin. Va ŋnya Faustin be gɔmeɖeɖe o, ŋnya nu ke nyi Faustin o. Be nɛ kpo abe yɔ yovo ŋkɔ ɖe kpo. Ɛ la yɔe va se nu ke ƒo ga le susu me nea ye wa. Vɔa nye ŋxɔe se be kafla kafla lo. Nye ŋxɔe se be kafla kafla lo foli be vi. Wola yɔe be wola yɔ foli be vi be George o. Nu la gba yɔ foli alo kanko be vi be George tsã. Wonyana be foli be vi tutu gbã nyɔnuvi o, ŋutsuvi o, ŋkɔ ya ɖeke le si. Le ne xɔtɔ be akpa dzi o. Ɛɛ, kafla wo ya woŋbu na wo be origine, wo be ɖeɖe dzi via alo mamle dzi via, wonyana ŋkɔ ke ma evia nyɔnuvi be nyi o, ŋutsuvi be nyi o, wonyana koe. Enana be kadede ɖe nɔna ɖeviawo kudo dzɔdzɔme alo aƒedo ke mee wodzi ɖeviawo lea, gbɔgbɔ be kadodo nyuitɔa enɔna nene be ɖeviawo dome. A imagine be kafla ame ɖe ko la yɔ be agɔ zi ɖeka alo agɔsu alo agɔsia, ela egbea la ŋukpe nɛ be no yɔ ŋkɔ wa na yea. Zi ɖeka la trɔe be enyi yovo be ŋkɔ. Vɔa émanation, fréquence d'esprit, de vibration ke la wɔe be ne woyɔe be agɔa, agɔ va huhu le emea, ba be yɔe tɔgbea, ewu le ne be nua le be si madzemadze nɛ. Donc ame ke dzesi eɖokuia, yɔnɛ ŋkɔ bu na be vi sɔwu ehu ke le lãme nɛa be alɔze o. Ele si be kafra ewɔna ame ɖe be famille be sɔme manya alo dɔ le agbea nu alo awudza le gbea evɔ amea va be va kɔ ŋkume ne keke be la gba kɔ ŋkume tsã nye ŋkɔ si be nom de famille ya ye la ɖe ɖa ne womete ɖe nom de famille ɖa oa ke mía be aɖe dzɔdzɔme yi ke kplɔe tsã ɖoa be ŋkɔ ɖɔ. Gba ne va ve me be ogblɔ be ɖokowò nenea ke woanya be ahe ƒo. Kafla lo, kafla míawo eʋeawo gbɔa ne mízɔn ɖo mɔ ɖewo nua, dzɔdzɔme ŋkɔ wosɔ yɔna wosɔ yina xɔ gbɔ. Dzɔdzɔme ŋkɔ ɖo afã sena, dzɔdzɔme ŋkɔ ye aƒoƒi sena, dzɔdzɔme ŋkɔ ye exɔ sena. Vɔa ŋkɔ ma ko ve le yɔ wo ve dzi le tɔgbuiwo dom kpɔe wa ɖe. Womete kpɔ George le tɔgbuiwo dzi o. Ahan. Kafa mi zɔn ɖe ɖoɖo ɖe nu lo. Wobe mi yi axo ya ɖeke me, axo sue ya ɖeke me, miabe wole dzi enyagbe, tɔgbui nyagbe. No zɔn ɖe nyagbe wa ŋtsi wole ke ɖe tɔgbuia ŋtsi le xixi wa me. Gba wo wɔn fifi wa le yɔ be le yɔ tɔgbuiwo wo le yɔ français gbe be ŋkɔ be sacré ɖe vɔa wo yɔ nu nyɛ ɖe sacré le funu ɖe. Parce kafa fifi mi me Justin wo yɔnɔ. Ya ame ɖe va axome kpɔ be ye le dzi George. Vɔa wo be li gblɔ no. Vɔa be be li dzi George. Wona be George nyo fi o. Vɔa ewo be le dzi lo. Vɔa mɔ ke be le zɔn be le yɔ ŋkɔ bu na wa ɖe. Wona be George nyo fi o. Donc ame ɖe kpekpe ke ma nɔ ebe dzɔdzɔme be ŋusẽ be ŋkɔ te oa, ŋɖe kpekpe ko la yɔ ne, ŋkɔ ɖe kpekpe ko la yɔ nea, eda ƒo le be mɔ dzi. Mi le kɔ ŋkume lo. Vɔa nu ke le dzɔ le emememe mi sɔ le zɔn azɔlia, ne mi le ŋku ɖe ŋutia, mi la kpɔ be mi da ƒo le miabe dzɔdzɔme dzi. Eŋuti ame ke dzesi ɖokui nya be esɔme ne va dzo yi ɖagba va va kea, ŋɖo lia Mawu yɔ. Ŋkɔ ɖo lia maɖo vio, ela da via ɖe va lɔ ɖe dzi be ne yi ke katã kokokoko yi gbagbɔ na kpoe. Mi ne mi se gɔgɔme o, si be ne ŋku nɔ la, ne xixia te va ve nuwò be na ɖe efika flan, nyɔnu te sɔ ƒo do nu anu ali tome te dze dzasi be wɔ dɔ be se kua ɖe dzɔe ɖe mɔ ɖe dzi kple susu ne woyi kakatsa ɖe o da va to viwo be viwo dzi kokoko la gba va va gbea mi kɔa eviwo wa ɖe ye da be kplɔ tɔwo etɔwo be tɔ va no o la va kɔkɔ la be oh grand papa ye va ya oh grand maman ye va ya oh tasi ye trɔ va ya ne nu da ɖe Dzɔdzɔmenumɔa dzi oa, ŋkɔ kee le va ɖo ne via ŋutɔ tsã. Ne wòdi le abe dictionnaire me le suku kɔ yi me ŋutɔ tsã, wò ŋutɔ akpɔe. Wò nye Afrika vi, wò va le sɔ yevuwo, Indian be yevuwo be ŋkɔ. Ɛ? Kafra mi ŋkpɔ le kpɔɖeŋu fifi bena ne woyɔ be kɔdzo, kɔmla, vibration ne wowɔna dɔ sɔ wo la yɔ yevu ŋkɔ na wa. Mi ŋsa, mi ŋsanti nɛ wa. Mi ŋsanti nɛ. Sigbe minya ŋke ŋti kafra minya ŋke ŋti ne ameɖe ƒo ʋɔtru le Afrika alo ne ameɖe ƒo ʋɔtru ne wobiɔ se be mekae ma, menya nya ke amea gblɔna tso gbã. Egblɔna be enyee. Ŋyɔ ŋkɔ lo. Amea e ne wole ƒo ne eƒo ʋɔtru ne wobe mekae o, enya tutu gbã ta ke amea gblɔna be egblɔna be enyee. Ye wogblɔna be wo mekae o. Ŋdɔ akpe enya ɖe le nyawo me ne ŋva sue dzi ni soa elabe ŋte ŋuti o. Eva ɖo na fi na gbetɔ gblɔ be enyea, enyea, enyee, enyea, ame ke mi nyea ɖe, mi ye yɔ. Mi nyi ŋutilã ke nye kudo mi le kpɔ yɔ. Kpɔa mi le da akpe na amesiame be dzɔdzɔme ŋkɔsɔsɔ na vi, enyagbe alo azãgbe ŋkɔkɔsɔ na via, agbe be ŋɖe be nu ke ye hena kaɖiɖi nyuitɔ sɔ yina na be dzɔdzɔme gbɔ. Enyo akpe na Prophète Edem ye gaku mi va ɖo egbe be wɔna be nuwu. Prophète, mi ɖo nuwu ne egbe be wɔna enya viɖe le asi asɔ ne to dzi nɔlawo. Ma ko ma do akpe na amesiame be ele be mía trɔ ɖe mía ɖokuiwo ŋuti. Ame ɖe kpekpe ŋda wɔe na mí o. Mawu ke wɔ dziƒo, dziŋkusi kple anyigba le. Mi sɔ míaƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe edzi be eye la wɔe. Kaka va na fifia ɖe, eka kple kawoe kpɔtɔ be la wɔ? Mawua nu makpɔmakpɔe, gbɔgbɔa nu makpɔmakpɔe. Vɔa mi le di be mía dzesi nu ke nyu makpɔmakpɔ la nya nu ke nyu makpɔmakpɔ. Míɔ ŋutɔ mi le kpɔ mía ɖokui agbagba ɖekea, mi ŋte le dzesi mía ɖokui o. Ko enu kewo mi le kpɔ wa ɖe, ɔ la te va dzesia? Biabia ye lo. Wò ŋutɔ nu te enyea magblɔ ne todzinɔtɔ kpɛtɛkpɛtɛ azɔ dzɔe nyi be nyɔnu ɖe va Yesu gbɔ le be Yesu yɔ dɔ vinye nam. Yesu na be ba nya be eye kudo wobe didimea kadede ɖe kpekpem le kaka ya te vi yɔ dɔ na ya wɔ ne kpekpe ɔ. Eye nyɔnua ɖe kuku be, Ao, ne ɖeviwo ɖu nu, ne wuwluia ge ɖe anyigba tsã, avũviwo sɔe ɖuna. Funu Yesu gblɔ be, Nyɔnu, wò xɔse la lolo. Eviwò be lãme haya. Xɔse ko zã ɖe wò sia viwò be lãme haya. Yesu ewɔ nɛ na nyɔnua le funua? Xɔse ke nyɔnua to zã. Donc mato na ame sia ame bena ɖe kadede ke me wòlea ɖe, nutete le mewò la te ŋu kpɔ hayahaya ne Yesu ŋutɔ tsã meyɔ dɔ na wò oa? Ne Mawu ŋutɔ tsã, ne gbɔgbɔ ɖe kpekpe ŋuti kpɔtɔe eɖe na wòa, ŋutete le asiwò. Ne nya ɖe ko wòle awɔe oa, nɔ suivre émission ya tous les jeudis ya, wòna wòse ɖe be ŋkɔ, ŋdo akpe na mi. Enyo akpe na prophète Edem kuɔ nu yebe ŋkɔ hã mise ye nɔ mía gbɔ wòtrɔ ye míɔ dekɔnu be wònɔ ne mi le dzi prophète Edem mia ƒo +228 90 83 11 84 eye mi la 99 46 05 40 mi la gba ƒo +228 ake 90 90 45 12 kɔa mi la se prophète Edem be ŋkɔ. Ye eye kplɔ mi va ɖo nuwu ne egbe be dekɔnu be wɔnawo. Eye akpe ne todzinɔlɔ, akpe ne mía fofo Anani Dzreke eya ne yɔ mi so Geneva. Akpe ne Ayaovi Kɔkutsɛ eya ne kpɔ mi to Facebook be kawo dzia. Akpe ne mía nɔ Irène Lawson. Akpe na Malembe Malembe ame kpɔtɔewo kekeŋ Radio Forêt Sacrée le da akpe ne mi. Eye eye Radio Forêt Sacrée le da akpe ne ƒome gãgãgã yiwo ne le be me kekeŋ Radio Forêt Sacrée le da akpe nɔ Tɔgbui Aklasu Radio Forêt Sacrée da akpe nɔ Tɔgbui Adzale Radio Forêt Sacrée da akpe nɔ Tɔgbui Nukafu Radio Forêt Sacrée da akpe nɔ Tɔgbui Dzidzɔle Tɔgbui Gasu Samedi Radio Forêt Sacrée da akpe nɔ eda akpe ne Mairie Golf 1 Mairie Golf 2 Mairie Golf 3 Mairie Golf 4 5 6 akpata Radio Forêt Sacrée le da akpe ne mi akpata abe leke mi se egbe be wɔna ya akpe ne mi ne mi kpɔ mia yɔm be Justin Hall le aƒufia godoa mia tɔ alo Radio Forêt Sacrée be fofo gã ya ne le fia Paul Dzreke ye nɔ aƒufia godo zi nuwo eye mi se miabe ŋkɔ akpe ne mi egbe be wɔna ese fi aleke wòtrɔ bɔkɔ ɖe na mi nyi sɔ yɔ ɖa mia gba dogo akpe lo.